Aallakaatitassiamut toqqaannartumut aliikkutassiassamut tikilluaritsi, tikilluaritsi, tikilluaritsi. Eqqugassat, eqqorniagassat, aliikkutassiat. Ikuma. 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 Saqqummiisuaralugu Hans Jukku Noasen, Noasen, Noasen. Kingumut tallimanngorneroqqimmat aallakaatitsinerput toqqaannartoq aallartippoq. Eqquginiaanermik imaqartussaq. Pulaartoqarpunga, taakkulu imminnut unammingaatsiartussaassagunarput, tassani pissanganissaaq uku 500 kroner marluk kikkunnut tunniukkumaarnerikka. Aamma illit isiginnaartoq SMS-ikkut peqataasinnaavutit, imaassinnaammammi 15.000 kroninik imaluunniit 30.000 kroninik eqqueriataartutit. Taamaammat SMS-eqattaarniarisi, qulingiluaarlusi, aamma SMS 2-milu, 2-milu, qulingiluaarlusi SMS-ersinnaagissi. Nipilersortoqarpugut, Ikuma aallartippoq, isiginnaarluarisi. SMS-erit 1717. Marluk tassani eqquisinnaapput. Marluk. Qinigassaqarput marlunnik A imaluunniit B. Ajugaasinnaavutit, ajorsarsinnaavutit. Imaluunniit avissinnaavasi marluullusi. Nassuiaqqittariaqanngilaq. Aap, unnuk manna isersimasukka Iligiit 1 siullermik Malu Lynge. Taavalu sanianiuppoq Nukakkulu Kreutzmann. Taavalu akerarsuit ukua pissanganarluinnaqqissaartut angutit marluk tassaasut Iligiit 2, tassaapput John G. Sandgren kiisalu Miki Møller Lange. Tamassa. Qujan. Ajunngilasi. Qujan. Ila. Pissangalaarpisi? Uanga pissangalaarpunga. Imminnguaq. Siullermik uku arnat aperiaarutsigit. Malu, illit ulluinnarni sulerisuugit? Isiginnaartitsisuvunga. Aasaq nunatta isiginnaartitsinermi ilinniarfianni naammassivunga. Pilluarit. Qujan. Illimmi Nukakkulu? Ja, aamma isiginnaartitsisartuuvunga. Isiginnaartitsisarpisi ullut tamaasa? Uanga massakkut sulivunga nunatta isiginnaartarfiani. Isiginnaagassiaq inuusanik isiginnaartitsineq massakkut ingerlapparput. Marsimi takutinneqartussaq. Aamma angallattussaavarput. Yes. John G. Sandgren, immiussaq sumut killippa? Aallarteqqammerpara. Tassa ingerlarusaarpoq. Aqagu inissaviuk? Naluara, taanna oqaatigisinnaanngikkallarpara, kisianni aallarteqqammerpara. Pissanganaq. Taava sussaassavit imaluunniit John G. Sandgren? Naa, naluara, sussakkuliunngilanga massakkut. Allaanerulaassaaq, allaassaaq. Jaa. Miki, suli erinarsorujoortarputit? Tassa ilaanni apperiataartarpoq. Efter festertunut aamma pilaartarsimassaat pinngitsoornagit. Ingasaat. Ajunngilluinnarpoq. Taava uku marluk 500 kroner imallit. Kikkut pissavaat unnugu? Ilissi. Taamaattumik ilungersungaatsiartariaqassagunarpusi. Tamassa tikilluaritsi. Taavalu nipilersortugut Nipima appiseriarutsigit takanna. Aap, tassa maannakkut nalorseeriarneq siulleq tikinneqarput. Una apeqqutitsinni assigiinngitsunik apeqquteqarfiusarpoq, taamaattumik apeqqutissat takkuttussat sisamaapput. Taava ilissi siullermik marlunnik akeriarussi, taama ilissi tulliani marlunnik akiumaarpasi. Eqquigussilu point ataaseq pissarsiarisinnaavarsi. Atagumi immaqa apeqqut siulleq tikeriarutsigu. Takoriarutsigu. Knud Rasmussenip ilisimasassarsiorluni angalanermi ilaani, tassa Tunumi 1930 ingerlanerani paasisami ilaat Danmarkimut uternermini kinguninngua filmiliaritippaa. Taanna aalasuliaq qanoq ateqarpa? A. Paalup qaannaminik arnamik usiallarmat. B. Paalup nuliarsarnera. C. Paalup ajuutigisaminik aallarussinera. D. Paalup arnamik aallarussinera. Tassa arnanut ukununnga marlunnut apeqqutaapput taakku. Uanga kisimi Paalup nuliarsarnera tusarnikuuara. Uangalu. Taava ingerlaannaq taanna eqqoriarsinnaavara. Immaqalu nalugipput. Taannaavoq. Taannaavoq. Okay. Taannaavoq. B. Yes. Tassa immaqa takoriarutsigu qanoq ilumoortummersoq. Yay! Pilluaritsi, pointinnanneq siulleq. Aina. Paalup nuliarsarnera takunikuuisiuk? Ja. Ja. Qanoq igaasiuk? Nuannaraara. Alutor. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Nuannerpoq. Taava? Nukappiaraq taanna eqqaamavara. Ja, naa, naa. Ja, eqqaamavara. Imaattoq taava immaqa apeqqut tullia tikeriarutsigu. Ja. Nunatsinni meeqqat atuarfianni atuarfiup sinniisai skolenævn ukioq suna atuarfiup siulersuisuunik taaguuteqalerpat? A 1994, B 1996, C 1998, D 1992. Uanga naluara. Uanga naluara. Ulingaunni eqqanerpileqanga taaguuteqalersimavoq Kisianni B-toqqarsinnaavara soorlu torragiinnarlugu. Naa, C. 96, 1996. Ja. Sorleq toqqassivarput? Uanga nalugullugu naluara. Uanga aamma eqqoriannassaagut. Ja. Immaqa siullersaarut B-ugami. Taava una B-usimaassinnaassaaq. Ila. Aa. Uanga nalugippakka apeqqut aatsaat takuakka. Okay. C. Ei. 1998. Ja. Ja. Immaqa takoriartigu. Okay. Ajunngilaq. Utoqqaanerulaarpoq. Aap. Aap, 92-imi pilersinneqarsimavoq taamaammat. Aap, pissanganaallak. Pointisi tassa ataaseraqqasivasi massakkut. Akerarsuasi soorunami suli eqqoriaannginnamik suli pointinnanngillat. John G kiisalu Miki. Apeqqutissaq siulleq aana. Takoriartigu. Nunatsinni ukiut 15-it matuma siornatigut mobiltelefonimmita qassit inunnit maani pigineqarpat? A 55.000-it, B 44.000-it, C 77.000-it, D 66.000-it. 56.000-iuvugut, taava Imaluunniit 55.000-iuvugut. Imaluunniit aserortarput, inuiaat suliffeqarfimminni aamma peqartarput, angerlarsimaffimminni. Kisianni ukiut 15-it. Aa, B. B. Tatigivakkit. B, aalajangiullugu. Tassa. 44.000-it. Atagu eqqortua takoriartigu. Aa. Oqarpunga. Aap, tassa allattoorneqaaq pointinnanngitsoorallarpusi. Apeqqutillu tulliat immaqa tikikkutsigu. Tioreera ajorsimanngikkaluarpoq. Periarfissaqarnerulaassaasi immaqa tassani. Tagumi takoriartigu apeqqut nalorsiissutissaq tulleq. Kalaallit Nunaata nanua issittorsuugaluartumi sumorsuaq angalasinnaalluartoq. Qanormita latinerisut taaneqartarpa? Nuannaluup. A. Arcticus maritimus. B. Vetus maritimus. C. Ursus maritimus. Kiisalu D. Polaris maritimus. Kisianni latinerpalaartumik taassagaanni soorlu. Illit suna toqqassagaluarpiuk? Una latinerpalaanngikkami C aappaatigullu. Ila. B aamma. Vetus maritimus. Imaluunniit. Uanga unioqqammerpara illit. Uanga massakkut uniorsinnaavunga. Uniorsinnaavunga. Uanga, yes. Yes. Teoriilersorpallaanngikkaluarlunga eqqoriarneq. C ila, taama soorpinerpoq ila. Aa. Eqqumisalaalaarnera C-usariaqarsimassaaq tassami. Naluara, tassa. Ursus maritimus. Misilinnarniartigu ilaa. C, ajornaqaaq. Ipparsi. Op. Atagu immaqa eqqortoq. Uppernarsaat takulaartigu. Uinginnattupajuus taamaalillusi. Naligiinnersuaqalerpoq tassa tamassi ataaseraarlusi pointinnappusi. Oriaqqissanngilat. Ja. Eqqaamallugu unnummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma 1 halv time siulleq ammassaaq. Ikuma 2-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Ja, SMS-erluassaasigooq. Aamma ajunngilaq. Maannakkut ilanngutassiaq nalorsiinertalik takussavarput. Tassa filmeerannguaq una takusassarsi apeqqutit arlaatigut pilersussat tassani apeqqutigineqarumaarpoq oqaaseq ataaseq arlaat sunaluunniit. Taannalu takusassiannguaq isiginnaariartigu. Takanna. Tassa ukiuni kingullerni apiniartarnera soorlu tamakkannersutut periarluni ukiuni kingullerni massakkut aput uteqqittutut ippoq. Taamaalilluni iluatungiliussatsinni ullumi eqqartugassarput aput latinerisut Nix apothecosaevik taaneqartarpoq. Taamaakkamilu pissutsit maannamut atuuttut tunngavigalugit ingerlaqqinniassaguma apummik aputip sananeqaataa nassaartoq ullumi eqqartussavarput, taanna ateqarpoq Niklas Lumicus Hansen Møller Egede Damgaard Noasen Motzfeldt. Taassuma aputip sananeqaataa nassaarisimavaa 1664-imi. Taannalu tassami aput qangarsuarli pinngorpoq, kisianni aputip sananeqaataata uuttortarneqarnissaanut atugassaminnik formelimik nassaarsimavoq. 1864-ikkunilu aamma taanna immikkut misissorneqaqqinneranut paasineqarpoq. Sunaaffa misissugassaq taanna Europamiit USA-mut nassiunneqartoq Titanicimut ilaatinneqarsimasoq. Taamaalilluni Titanicip kivineratigut misissugassaq taanna kiggussaasimalluni. Taavalu 1995-ikkunni Aqqartartup misissuinerani taanna misissugassannguaq nassaarineqarsimavoq USA-mullu oqqunneqarluni. Tassanilu 2000-imi taamaalilluni periarfissinneqaqqippoq misissuinerup taassuma uppernarsarneqarnissaa. Tassa 1664-imi taanna pisoq 2000-ikkunni aatsaat iluamik uppernarsarneqarluni misissorneqarsimavoq. Aap, tassa takuarparput ilanngutassiannguaq una iluatungisigut. Tassani eqqartorneqartoq, aap, erseqqissaatigissavara uani eqquisut marlunnik pointinnassinnaammata. Taava massakkut tamassi eqqoriaasussaavusi. Atagu. Naamik, isussukannersinnaavusi ajunngilaq. Aamma oqaluttariaqanngikkussi aamma oqaluttariaqanngilaq. Kisianni oqalukkusukku oqalussaasi. Aamma kisianni. Atagu immaqa takoriartigu apeqqut pilersoq sunaanersoq. Aputip sananeqaataa qanga nassaarineqarpa? A, 1664, B, 1864, C, 1995, D, 2000. Isertukannertik imminnut maannakkut nuiseriarussigik. A, A. Atagu immaqa eqqortua takoriartigu sunaanersoq. Taassuma aputip sananeqaataa nassaarisimavaa 1664-imi. Yes. Taamaalillusi pointinnappusi tamassi marlorsuarnik taavalu 3-3. Naligiinnersuaq. Naligiinnersuaq. Aamma naleqatigipajaaratta. Naa. Uanga kineru. Maannalu immaqa SMS-ertup, SMS 1-imi siulleq makitaasoq immaqa piareersimalersimassaaq. Paasiniaasoqarpoq, taqqama ulappupput. Normu sorliussanersoq. SMS normorpassuit tamakkua, telefonnormi ila normorpassuusarsimasoq, naluara kisianni qanoq iliortarnersoq. Neriuppunga ajunngitsoq. Susoqarnerpoq. Kinagooq. Tassalu makitaasoq tassaavoq Bodil Lennert Sisimiuninngaanniit, pilluaqquarput. Taannalu unnuup ingerlanerani aallakaatitaq naammasseriarpat uterfigiumaarparput. Aap, nipilersortugut aamma tusarfigeqqissavagut, tamatuma una pitassaat sunaassagumita. Nipima takanna. Didn't know what time it was, the lights were low. I leaned back Aap, tassa maannakkut eqqoriassaqalerpusi asseq isiginnaassavarsi illoqarfiit nunaqarfiulluunniit assia. Tassani ilissi siulliit marluk eqqoriassavasi, eqqoriarnagit. Taava ilissilu eqqoriassavasi aamma kingulliit marluk. Taavalu tassani eqquigussi ataaseq pointinnassinnaavusi ataatsimik kisianni marluk eqqorissagit soorunami. 2 point. Kisitsisinnaavisi ilaa suli? Kikkut ajugaalerpat? Yes, Mikit tassa ajugaassaasimapput. Atagu immaqa assi siulleq takoriartigu. Ja. Sunimita? Illoqarfimmita suna? Sumiippa? A, Nuuk. B, Aasiaat. C, Sisimiut. D, Maniitsoq. Ka uanga ilisari. Ja, kisianni nalunngilara Maniitsuunngitsoq. Sisimiut. Manippallaaqaaq. Suu, manippallaarujussuarujussuarpoq kisianni. Kisianni immaqa, Aasiaat. Kisianni Inga soorluuna Lille Malenaasinnaasaq. Taagam taanna. Qaqqaq. Quassussuaq. Quassussuaq. Quassussuaq, okay. Okay. Taava kisianni Aasiaat aamma soorlu assamik tikinnikuuara kisianni pisuttuarujussuarnikuunnginnakku. Nuujusinnaagunarpoq. Aamma sumi. As. Nuuk taamaattunik aqqusineqarami. Aasiaat, Aasiaat ilaa. Aamma Aasiaat. Aamma misiliinnassava. Soorlu. Aasiaat. Aasiaat. Maniitsoq. Alingartariaqalerpusi. Ja, Maniitsuunngilaq. B. Misiliinnarlugu. Aap. Naligiipput ajunngilaq. B. Aasiaat. Atagu immaqa eqqortuat takoriartigu. Ei. Nuuk. Aal Nuummiut. Aap, tassa ajoraluartumik ilaanni taamaattarpoq eqquiniaaneq. Uniortoqartarpoq, joo, ja, eqquisoqartarlunilu. Atagu immaqa assi tullia isiginnaariarussiuk taanna sumiippamita illoqarfik. Sumiuna? Naluara. Ai. Illoqarfik sumiippa? A, Narsaq. B, Nanortalik. C, Ilulissat. D, Nuuk. Eller hvad? Ai. Pili. Pili suunuk. Kisianni nuujusimassaaq. Kisianni nuumarloriaq. Ajunngilaq. Siulleq eqqunngitsoornikuugatsigu. Narsaq naamik. Naa, Narsaq ikkaama. Siorna taakku kisitsisupilupilussuuvoq. Kisitsisaannarnik eqqarsarput taakku pointit taqqanertorunngu. Ilulissat, naa. Naa. Immaqa Nuuk. Nuuk. Eqqoriarusi? Ja, Nuuk. Sorliumaaq Nuuk? A, B, C, D. D. Nuisang. D. Nuisittuugussiuk immaqa nuannernerulaassagaluarpoq. Ila. Ila. Aatsaat. Ai, D, Nuussuaq. D, Nuuk. Takuuk eqqortuat immaqa. Takoraartigu. Ai. Ajoraluaqaaq kisianni tassa unammineq aamma taamaasinnaasarpoq ilaannikkut. Suu. Okay. Angusarsuit tullinnguuppagut siornikkut Mikilu. Assimita siulleq eqqorigassaat sunaassava? Takoraartigu. Qaannaaq. Suu. Qaannaanganerusinnaanngilara. Tikinnikuuisiuk Qaanaaq? Naa, kisianni tassa C. C ingerlaannaq nagaanngivillutik allappaat. C. C. Atigissaarma. Ingasaal. Taava immaqa eqqortua takusuugutsigu. Suu. Tatiginninnaasaq qumip. Eqqortormiuusimavoq taanna assi. Suu, qanoq salloqittaraati. Uu. Futsisarpigaanngilaq ataatsi. Tassami Ilunna soortoqarpoq. Ukua taava qallattarlugu immaqa. Taava immaqa assi tullia. Takoriartigu illoqarfik sunami taava pineqassava? Aamma sunarsuaq. Ata utoqqatserpunga kisianni takunikuunngilara una. Aja. Illoqarfik una sumiippa? A, Ilulissat, B, Sisimiut, C, Aasiaat, taavalu D, Nuuk. Sumiippa? Aasiaajusimassaaq pujoqarami, ila. Taavalu pukkilluni. Pukkimand. Ikua avannamut kangimukanneq Akunnaaq taakaniissimassooq. Qeqertat tarreqqalaaginnarlutik. Soorlu Aasiaajusimassaaq. Aamanni aajungilaa Aappaluttut Fabrik soorlu. Tassa ilissi. Naluara. Uanga naluippara sumiinnersoq. Tassa. Qatigilluinnarlutik. Tusarnaarpakka. Suppamaajuku. Nuisissavaat, toortaapput taqqama. Ilulissat. Sisimiut. Qimmeqariaramillu kisianni. Ilulissaasinnaava? Una imeqarfigisussuusoq ilisariviuk. Sumiuna. Soorlu Aasiaajusimassasoq. Ila assisallu tusarnermut soorlu attaangua soorlu. Salloqittarterujussuaq. Assisallu ajorput, qarasassiunik immaqa salloqittartaraat. Aasiaat Sisimiut. Ila. Ila. Alinngutaareerparsi. Ila. Eqqoriaanissarsiuk massakkut. Pisariaqalerpoq. Aasiaat. Skusliuma. Dommeri qamani assortuuppalulerpoq kiisa, eqqoriaassagassigooq. Sisimiuusinnaava. Nakisiaq qeqertakujoqaraa. Akinialissaasi. Tassa Mikip allareerpaa. Tassa illit eqqoriarpat. C allappaa tassalu Aasiaat pillugu. Takuuk immaqa eqqortuat takoriartigu. Isumakkeerfiit. Aap, tassalu. Taamaalillusi pointisi allanngungaatsiarput. Imatullu isikkoqalerput. 3, 4. Allanngungaatsiarput naligiittuaraluarassi ila. Aap. Tassami kisianni assigiinngissut angeqaaq ajorsarneq ajugaanerlu ila. Tassami ajorsassuusi ajugaallusiluunniit. Kisianni taamaattoqartuaannarpoq. Tassami taamaattoqartuaannarpoq, ja, ja. Paasinarpoq aamma taanna. Taava aamma massakkut nalorniineq. Nalorseeriarneq filmeerannguamik isiginnaartitsilaassaagut. Tassani eqquigussi ajunngitsumik pointit marluk pissarsiarissavat. Tamassinnoorpoq taanna video eqquigassartaalu naggataatigut takoreerussiuk apeqqutigiumaarparput. Atagu isiginnaalaartigu. Ippassaq ullaakkut nunarput silapilumik nittaalarsuarmik eqqorneqarpoq. Nuuk, Kalaallit Nunaat. Tassa Kalaallit Nunaat inuisa amerlanerpaartaat taamatut silapilummik nalaanneqarput. Aamma suliartornissamut inortuisut ataasiinnaasimannavianngillat, ingammik illoqarfiup avataaninngaanneersut illoqarfimmi suliartortussat killormulluunniit. Taamaattumik suleqaterput Jens Jørgen Skifte maannakkut isersimaqatigaara maani silap pissusaanik allanngoriartornerani eqqartueqatiginiarlugu. Jens Jørgen, suliartulaaruk ippassaani, ippassaq. Qanoq eqqarsarpit silami anigavit? Tassa biilikka orninniarlugit alakkaraluarpakka, tammarakkit taava sunaaffa apummi tassa qallerneqarsimasut nivarujussuaqqaarlugit aatsaat biilit anguakka. Qanoq biilitit eqqaamannginnakkit sumut parkerernerlugit, unitsissimanerlugit imaluunniit qanoq pigavit? Tassa eqqaamagaluarakku tassa uunga qeqqat, parkeringitarfiit qeqqata nalaani imaattorlunga. Kisianni tassa nivakkaluarama taava biilit takuakka qalipaatai allat. Taava aamma allat nivakkaluarakka aamma allat. Taava sunaaffa samanerujussuaq parkerersimallunga. Tammaraluaqaakka. Biilitit qanoq qalipaateqaramik? Qaqortut. Tassa taamaalillunilu qalipaat taanna ilassuuppallaarsimagunarpoq apummut silamullu. Suu, tassa taamaappoq, tammaanaqaat. Taamaassimassaaq. Qujanaq piffissaqarfigilaaratsigut taamatut silamik oqaluttuarnissamut. Jens Jørgen Skifte, qujanaq. Qujanarlu ilissi isiginnaarassi. Tassa isumaqarpoq pinartut. Aap, qanoq isumaliorpisi? Una video takusarsi pillugu aperissavassi. Immaqa apeqqutissassi nuisilaartagutsigit. Apeqqutissakka. Teknikerit tunuaniittut sulerisut ukua. A, teknikkikkut ajutoortut. B, assortuuttut. C, kunissuuttuuttut. Kunissuuttut. D, nipilerisut. Ila, aamma paasittunik nakkataannanera. Toqqorlu. Tassa eqquigussi pointit marlutsiarlugit pissarsiarissavasi. Tarrarsuuteqanngilarmi ila. Yes. Takuteriarussigit, imaattukkasi. Arnat eqqoriarpaat B, assortuuttuuttut, taavalu Johnnikkut C, kunissuuttut. Kunissuuttoqarami? Miki aalajangigaa uanga naluara taanna. Soorlumi takullatsiarlugu. Naa, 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 naa. Atagu immaqa eqqortua takusinnaagaluarparput. Biilit qanoq qalipaateqaramik? Qaqortut. Tassa taamaalillunilu qalipaat taanna ilassuuppallaarsimaagunarpoq. Yes, tassa taamaalilluni paasinarsiartuaalerpoq unamminerit. Tassa kunissuupput aap. Yes. Uagut taama. Miki tamakkununnga aajutsinga. Taamaalilluni pointisi nikingaatsiarput, immaqa taanna akuerisinnaalissavassi. Johnnikkut arfinileraarput, ilissi pingasoraartusi. Akuerisassaaq. Aap, massakkut tikipparput nipilersuaq killormut. Tassa imaappoq nipilersuaq killormoortitaq tusarnaassavara, siullermik ilissi marloriarussi, tuluttooq kalaallisoorlu aamma ilissi tulliani taamaalimaarparsi. Tassani pointinnariaaseq imaappoq nipilersukkap aqqa atia en pointinnassutigissavasi. Tassami eqqorussiuk. Kisianni aamma nipilersukkap aqqa aamma eqqorussiuk aamma ataatsimik pointinnassutigissavasi, 2 point. Taavalu albumip aqqa eqqorussiuk aamma. Taava imaassinnaavoq 3 pointinnattusi. Nalunaqaaq. Taavalu immaqa taanna nipilersuaq tusarnaariarussiuk killormoortitaq. 50 Cent. Ja. It's Your Birthday. Ila. Kisianni albumi. Aa, tamatta uteqarpa? Naa, naluara albumi. Aa, tassami erinarsuut. It's Your Birthday. Oos? Kisianni taama. Ila. Nipilersortua. 50 Cent. Ja. Ja. Erinnap aqqa. It's Your Birthday. Naamik. Naamik, In da Club. Taava. Aa, okay. Albumip. Uanga naluara. Uanga taanna naluara. Susaanngilasi. Aa. Ja. 1 pointinnappusi. Yes. Aa, aa. It's Your Birthday. Kisianni taannaagaluarpoq. Aa. Tassami soorlu. Aa. Kisianni Pointisi imatut isikkoqalerput massakkut qanilliallalaarsimassaasi immissinnut, tassalu Johnnikkut arfinileraartut, ilissi sisamaraarsimassaasi. Sisamat. Sisamat. Ataguli kalaallisooq aamma tusartariaqarparsi, takannalu erinaq. Aam. Naatanngarulooq. Uagut, uagut. Aap. Arnat. Nalunngilara. Aap. Kisianni soorlu sussakkuua. Oqarnissaagut aap. Aap. Sussakkut. Taava atugaat. Naluara. Sussakkut. Arlaat eqqoriaannartigu. Albumi sussakkut atia eqqaamaviuk? Naluara. Erinnapaqqaat. Ja. Kisianni aamma soorlu erinaq. Albumillu. Naluakka. Naluakka uattaaq tusarnaarniarpakka. Ja, sussakkut eqqorpakku. Qularnaq. Taava soorlu Superman iluani. Asuk. Asuk, ja. Siorna aperisinnaavusi. Uanga ilisarikikkaluarpara. Atagu immaqa erinaq iluamersillugu tusarnaariarutsigit. Qanoq taava ateqarpa? Os. Ja, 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 ja. Taamaalilluni pointisi. Taku, taku, takulaariartigik. Tallimaarpusi, siornikkut suli arfinilaaqqaarujoortut. Suliniorsinnaavugut. Taavalu, iligiit aappai tassa siornikkut Mikilu, massakkut nipilersukkamik, tuluttuumik, killormoortitamik, tusarnaartissavagut, taannalu eqqoriassavarsi. Ja. Eminem. Stan. Huh? Stan. Stan. Taava albumermaa. Albumeqqaarpaa. Stanima sorlermiippa. Kiisa puiulersimagaa. Qummut taamani imaattoqarujussuuvoq. Eminemmi. Stan. Jap. Suna? Stan, normor. Imaattuugunaraluarpoq alla. Kisianni taava album uanga naluara. Wow. Albumimmi eqqoriarsinnaavisiuk? Kisianni Eminem ilumoorpoq. Aap. Lose Yourself, asuk. Naa. Rap God. Taavalu The Marshall Mathers. Marshall Mathers. Uanga naluakka. Uanga. Okay. Tusaalaartigu immaqa uppernarnerussuup tusaatigu. Aap. Moorlu qatmastaa. Ila, naa. Assigiingajaasakka. Ala! Sinnimi. En pointerput. Uppernarusartuuguma. Ja, ja. Eminem eqqorparsi. Tassa pointinnappusi. Taava tullissaani piareerpisi? Kalaallisooq. Ekspertiusilerparsi nipilersuaq killormi. Tiisaarneraaq. Christiansenikkut. Christiansenikkut. Aap. Tiisaarneraaq. Aap. Albumia tiisaarneraajugunarpoq. Ja. Pingasoraarpusi. Hey! Tassalu inerneri pissanganarunnaarpulluunniit siuangaarassi. Takoriartigu immaqa qasaarnermi. Titsiunnaarama. Wow. Okay. 10-5. Okay. Tassalu taamaalillusi. Uaniuna killormoor. Uani killormooqqaagami taamaammat. Timerutalla. Ajugaavusi. Unamminermi ila. Taavalu imaattoq aajuku pisissutissat. Taakku eqqartukkat angorusutat anguatit Miki. Uanaq. Soorussuaratsi. Taava sumut taanna eqqaasara ajunngitsiliornermi siunertalinnut suliniuteqartunut taanna 2 kroner, 12 kroneminngaanneersoq KNR-ip akiliussinnaavai arlaannik kikkut qinerpisigit? Tassa uangannguaq. Naa. Konton. Kontor. Soorunami uanga konton. Ila Red Barnet-imaataavarput. Aa. Anummar, ila. Anummar. Ja. Ilissi maasama. Tunissuteqarpusi. Red Barnet. Illuaratsilu. Red Barnet. Oj. Illuaritsi. Oj. Illuaritsi. Oj. SMS-erit 1717. Marluk tassani eqquisinnaapput. Marluk. Qinigassaqarput marlunnik A imaluunniit B. Ajugaasinnaavutit, ajorsarsinnaavutit. Imaluunniit avissinnaavasi marluullusi. Nassuiaqqittariaqanngilaq. Aap, tassa maannakkut SMS-imi makitaasoq. Ataassuteqarfigilerparput. Magdalene Olsvig Simeonsen. Hallo. Qanoq? Naajaninngaanniit tusarnaarnerpoq. Aap. Aap. Bodilimi suli aamma illit tusarnaarpit? Suu. Aap, Bodili illit uku takusinnaavutit ilaa? Suu. A, B, B, A. Sorleq qinissaviuk? Tassa. A-lu B-luunniit. A. A, A toqqarniarlara. A toqqarpat. Aap. Ajorpama toqqiinnassaaq. Tassa pinngitsoornak qulakkeerpat eqquinissat. Ja! Pilluareerit. Killormoortippara aasiit. Ai, iluallappa. Kisianni aamma ajunngikkaluarpoq imatut ilaa. Taava, aappaa. Qanormaa-ateqarpa? Mattaliit, naalaarpit? Aap. Illit sorleq A-luunniit B-luunniit qinissaviuk? A. A. Sooq A? Toqqarit. Tamassi pilluaritsi 15.000 kronit tupilugusi. Ja, qujanarujussuarlu peqataagassi. Qujanaq. Oj. Aamma unnuk manna maani isersimasorisagut, qujanarujussuaq maanngarassi. Malu, Nukakkuluk, Tiorni, Mikilu, pikkoreqaasi. Kisianni ajugaangajattaraluarlusilu, ajorsangajattarlusilu, nuannaalertarlusilu, ajunngilluinnaq qujanarsuaq peqataassi piumassuseqarassi. Aamma ilissi SMS-erlusi peqataarrattusi tamassi. Qujanarujorujussuaq, tulliani tallimanngorpat takuteqqikkumaarpugut, nipilersortagulli naggasiissapput, nipima takanna.